Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teungku, mohon Teungku terangkan dan jelaskan tentang kitab Insan Kamil dan tarekat Ratib Seureubèe. Waalaikumsalam. Ratib Seureubèe nyan, nyan zikir membaca 1000 kali la ilaha illallah. Ka, lôn jelaskan satu-satu lé. Lôn keuneuk lôn jelaskan Ratib Seureubèe. Ratib Seureubèe nyan makna jih tabaca 1000 goe la ilaha illallah. Pertanyaannya, boleh nggak kita baca la ilaha illallah? Dua jawabannya. Pertama, boleh. Yang kedua, tak boleh. Yang boleh bagaimana, Teungku? Yang boleh duduk, berwuduk, solat taubat, duduk, ambil tasbih, baca la ilaha illallah, la ilaha illallah sampai 1000 kali. Itu boleh. Yang tak boleh bagaimana? Meloncat-loncat jih. La ilaha illallah, meloncat-loncat jih. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu yang tak boleh. Kenapa tak boleh? Karena tak ada adab berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lôn peurunoe bacut cara geleng-geleng ulèe watèe takheun la ilaha illallah. Nyoe ileumèe dari Abuya Miftahudin. Watèe kheun la ilaha illallah, jih na ileumèe jih. Kadang kan na ureueng kheun la ilaha illallah meugeleng-geleng ulèe, hana ileumèe. Nyoe na ileumèe. Mulai dari la. Nyoe tasbih. La ilaha illallah. Lagèe nyan kamoe peurunoe lé almarhum Abuya. Cara jih lagèe nyoe. Tanyoe tabayangkan la inoe, di barôh pusat. Di barôh pusat na kalimat la. La ilaha. Inoe ilaha. Illallah. Allah na lam até. Bak até. Seolah-olah tagambarkan na kalimat Allah lam até tanyoe. La ilaha illallah. Teugon bak Allah jih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Pakon tabaca la ilaha illallah? Karena i barôh pusat tanyoe jin ifrit. I barôh pusat tanyoe iduek jin ifrit. Inoe jin Zaknabur. Jin Zaknabur, jin yang membuka sihir. Meunyoe na ureueng kirém sihir, meusu contoh, tapeugah laju contoh. Na i gampông keudeh di Banda, kirém sihir untuk tanyoe. Maka yang buka tuboh tanyoe teurimong sihir, namanya jin Zaknabur. Kiban cara taobat nyan, Teungku? Tidak ada lain, baca la ilaha illallah. Berarti boleh ratib 1000, ya. Tapi ék sanggup ratib 1000, ya? Meunyoe sanggup, 100 mantong. 100 mantong jih. Untuk peue tabaca 1000 meunyoe hana sanggup? Malam nyoe tabaca 1000 singoh, hai lé lah, trép that. Ha, yang penting Allah suka